Ada nggak di sini yang kalau dengar kata-kata propolis itu hanya ingat kepada British Propolis? Ya, itu mungkin bisa kita maklum ya. Kenapa? Karena banyak banget artis-artis besar yang endorse ini nih British Propolis. Jadi makanya mungkin sebagian orang ketika dengar propolis yang diingatannya itu cuma British Propolis. Nah, kabar gembiranya coba deh kalian cek aja pojok kiri bawah keranjang kuning. Ini harga normalnya 250.000, tapi coba kalian cek di hari ini bisa jadi lagi ada potongan harga ya. Kan lumayan banget tuh. Misalnya kalian dapat di bawah 250, langsung aja kalian check out, kalian konsumsi British Propolis ini yang oranye ataupun hijau, dan kalian rasain gimana manfaatnya buat tubuh kalian.